Situ. Padre, tamu funu maka. Sé mak Amu Domingos Maubere? Padre Domingos Soares da Silva, ho naran kódigu Amu Maubere, nu'udar na'i-lulik diosezanu timoroan. Mak toban Amudu mai husi família simples, família agrikultór fiar-na'in no moris iha sosiedade Mambae nian. Amu Maubere tuir formasaun sai padre nian iha Semináriu São Francisco Xavier Dare. Depois kontinua iha Semináriu Maiór iha Portugal, no ordena sai na'i-lulik iha Portugal. Hafoin liu tiha tinan balun, Amu Maubere ho Padre Domingos Alves fila fali mai Timor iha tinan 1980, hala'o servisu nu'udar na'i-lulik iha munisípiu Viqueque, ne'ebé enfrenta situasaun polítika funu no terus. Mak toban Amu Maubere akonsella ninia povu ne'ebé terus, hamlaha no mate, ikus nia rasik mós sai vítima ba militár Indonézia iha momentu ne'ebá. Amudu Maubere halo esforsu oioin hodi tulun sarani sira. Nia halo asrama iha Lahane Osidental hodi akomoda ema kiak nia oan sira, ne'ebé ikus mai husi sira-ne'e barak sai padre, madre no sai ema susesu Viqueque oan sira. Amudu buka dalan hodi hatama Viqueque nia oan sira ba asrama sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste para bele hetan formasaun ho kualidade. Asrama ikus maka Lar Samaritanu Lauala, Asrama Santo Inácio iha Caicoli no seluk tan. Iha padre no madre lubuk sai husi ninia liman, ne'ebé kaer grupu vokasionál, ema lubuk mak sai membru governu no parlamentu, inklui halo formasaun barak, tantu iha igreja no eskola sira. Nia fó ninia atensaun ba ema hotu, liuliu ba ema kiak no mukit sira, nia nunka halo diskriminasaun. Nia hadomi ninia família tomak, família umane mane foun no família uma laran. Amudu ema ida reza-na'in, devosaun boot ba Na'in Feto no Krús, hodi hatuur Na'in Feto Ramelau no harii krús iha foho lulik sira. Vida polítika Amu Maubere mós hola parte prosesu luta ba ukun an. Ema segundu husi Xanana Gusmão, ne'ebé parte igreja suporta, nu'udar sekretáriu privadu no halo ligasaun ba FALINTIL. Ba rai-liur, nia mós konvense ema barak hodi hili CNRT iha tinan 1999. Nia sempre hakilar kona-ba justisa. Dezde uluk to'o Maromak bolu hikas nia, nia la preokupa sé mak kaer ukun. Ninia asaun sosiál pró povu no pró igreja. Nia opta polítika morál. Nia adota teolojia libertasaun katak, sai na'i-lulik ne'ebé tenke hakbesik an ba ninia sarani sira, tuir doutrina igreja nian. Padre Domingos Maubere hadomi kultura, ne'ebé integra ba fiar sarani, tane aas valór kultura, no luta ba inkulturasaun kultura ba fiar katólika nian. Nia ema ida ke iha sentimentu sosiál maka'as tebes, hatai simples, han simples, hela fatin simples, la karak buat ida ba ema seluk, no hahalok di'ak seluk sei barak tan, ne'ebé labele hakerek sai hotu iha ne'e. Adeus Amu Domingos Maubere, ita-nia di'ak no laran-luak ami sei nunka haluha. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.